הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת שבת, דף קל"ה. יעצט האבן מיר נאך איין שורה אונטן דף קל"ד עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, עס איז געשטאנען אין די משנה ספק ואנדרוגינוס, חנא קום לערן דעם דף, ספק ואנדרוגינוס, אין מחללין עליה את השבת. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט, שטייט אין די תורה ביום השמיני ימול בשר ערלתו, פון די פסוק האט מען דאך ארויסגעלערנט זאגט רש"י, רש"י, פון די פסוק האט מען דאך ארויסגעלערנט וביום השמיני מיינט וואס אפילו בשבת. יא, און ס'שטייט ערלתו, דא עפעס א מיעוט, ביום השמיני בשר ערלתו, שוין ביום השמיני ימול בשר הערלה, ערלתו, עפעס, עפעס נישט. איז ערלתו ודאי דוחה את השבת, דף קל"ה, אבער ולא ספק דוחה את השבת. די גמרא וועט שוין זאגן וואס מיינט ולא ספק, באלד, לאמיר ענדיגן די ברייתא. נאך א זאך בין איך ממעט פון דעם, ערלתו ודאי דוחה את השבת, ולא אנדרוגינוס דוחה את השבת. אנדרוגינוס האט ביידע סימנים, סימן פון א זכר סימן פון א נקבה נישט דוחה. רבי יהודה קריגט, רבי יהודה האלט אנדרוגינוס איז יא דוחה את השבת, וענוש כרת, מ'וועט זען שפעטער וואס רבי יהודה'ס טעם איז. זאגט די ברייתא נאך פעלער פון א ספק וואס ס'איז נישט דוחה שבת. ערלתו, ערלתו ודאי דוחה את השבת, ונולד בין השמשות, אז ס'איז נולד בין השמשות און דו ווייסט נישט צו ס'איז יום צו לילה, איז מאכט מען נישט די ברית די קומענדיגע שבת, ווייל קען זיין אז ס'איז נישט די אכטע טאג שבת. נאך א, ערלתו ודאי דוחה את השבת, אבער ולא נולד כשהוא מהול דוחה את השבת, א קינד וואס ווערט געבוירן אן די ערלה, ווערט שוין אויסגעמל'עט און נישט דוחה שבת. פארוואס? איז די ברייתא מסביר, שבית שמאי אומרים בית שמאי זאגן, א קטן וואס ווערט געבוירן נולד מהול איז צריך להטיף ממנו דם הברית, דארף מען ארויסנעמען אביסעלע בלוט, ובית הלל אומרים אינו צריך, בית הלל זאגן א קטן וואס ווערט געבוירן גע'מל'עט דארף מען נישט ארויסנעמען קיין דם ברית, איז די ברייתא ממעט אפילו לדבית שמאי וואס זיי האלטן אז מען דארף מטיף זיין דם ברית, אבער אז ס'איז שבת מאכט מען נישט. פארוואס? זאגט רש"י, פארוואס האלטן די בית שמאי מען דארף ארויס ארויסקוועטשן אביסל בלוט? ווייל די בית שמאי זענען חושש קען זיין די קינד איז נישט גע'מל'עט, קען זיין ס'איז א ערלה כבושה, מען זעט נישט די ערלה, איז ווייטער אז ס'איז א ספק איז נישט דוחה שבת. אמר רבי שמעון בן אלעזר ניין, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על נולד כשהוא מהול שצריך להטיף ממנו דם ברית, אלע האלטן א נולד מהול דארף מען אויכעט מטיף זיין דם ברית, ווייל איך זאג מפני שהערלה כבושה היא. נאר וואס דען קריגט מען זיך, על מה נחלקו? זיי קריגן זיך על גר שנתגייר כשהוא מהול. לאמיר זאגן ביי די אראבער מל'ט מען זיך אויכט. קומט אן אראבער ער איז זיך מגייר, וואס דארף מען יעצט טון מיט אים? נישט קיין נישט קיין ספק פון ערלה כבושה. בית שמאי האלט מען דארף נאכאמאל מטיף זיין דם ברית, כדי מגייר צו זיין, בית הלל זאגן אין צריך להטיף ממנו דם ברית. עד כאן הברייתא. און מיר וועלן צענעמען די ברייתא אויף פיץ פיצלעך. די ערשטע פאל איז געשטאנען אמר מר ביום השמיני ימול בשר ערלתו, ערלתו איז ממעט דווקא ערלה ודאי איז דוחה שבת, ולא ספק דוחה שבת, פרעגט די גמרא לאתויי מאי, דו רעכנסט דאך אויס אין די ברייתא אלע ספיקות שוין, ער רעכנט נאכדעם אויס אנדרוגינוס, ער רעכנט אויס נולד בין השמשות, ער רעכנט אויס נולד מהול, וואס נאך? איז ספק, גמרא לאתויי הא דתנו רבנן. בן שבעה, א קינד וואס ווערט געבוירן אין די זיבעטע חודש, מחללין עליו את השבת, זאגט רש"י, מען מאכט א געהעריגע ברית מילה. פארוואס? צייטן פון די חז"ל איז די זיבעטע חודש איז געווען נישט געווען קיין סכנה, די אכטע חודש איז געווען א סכנה. אבער בן שמונה, א קינד וואס ווערט געבוירן צו אכט חדשים חנה. אין מחללין עליו את השבת, מען מאכט נישט קיין ברית מילה ווייל ער גייט זיכער שטארבן, הייסט עס שוין ווי א מת, איז דאך נישט דא קיין מצוה צו מל'ן. די גמרא וועט שוין באלד פרעגן, אויב איז ער א מת, דעמאלטס קענסטו דאך שניידן פון אים, פון א לעבעדיגע זאך טאר מען נישט, די גמרא וועט שוין פון די מארגענדיגע שיעור זען. וואס טוט זיך ספק בן שבעה ספק בן שמונה, אין מחללין עליו את השבת, איז דאס די ברייתא, ווען די ברייתא הייבט אן אז א ספק איז נישט דוחה שבת, א ספק א קינד וואס איז געבוירן אדער די זיבעטע אדער זאגט די ברייתא ווייטער בן שמונה, הרי הוא כאבן, א קינד וואס ווערט געבוירן צו די אכטע חודש איז די הלכה ווי א שטיין וואס איז מוקצה, אסור לטלטלו, אבל איי די מאמע האט דאך מילך, און די מאמע וועט האבן א צער אז די מילך וועט בלייבן אין איר, אמה שוחה זי מעג זיך אראפבייגן צום קינד ומניקתו, מפני הסכנה, זאגט רש"י מפני שחלב הרבה בדדיה, זי האט צו סאך מילך, ממילא אז זי וועט עס נישט ארויסנעמען, איז א סכנה פאר איר. שוין, וואס האט מען געהאט פריער? יצחק, א מחלוקת, תנא קמא מיט ר' שמעון בן אלעזר, צו די בית הלל האלטן אז א קינד וואס ווערט געבוירן גע'מל'עט, דארף מען ארויסקוועטשן אביסל בלוט. געדענקסט? וואס מ'האט געהאט פריער אין די ברייתא. תנא קמא האלט אז די בית הלל האלטן אז מ'דארף נישט מתיר זיין דם ברית ביי נולד מהול, נאר די בית שמאי האלטן אז ס'איז א ספק פון ערלה כבושה, ר' שמעון בן אלעזר האלט ניין, מ'קריגט זיך נישט ארום מיט דעם, יעדער האלט אזוי. איתמר האט מען געלערנט רב אמר הלכה כתנא קמא, רב גייט ווי תנא קמא אז וואס? אז א קינד וואס ווערט געבוירן גע'מל'עט נח דארף מען נישט לויט די בית הלל מאכן קיין דם ברית. און שמואל אמר הלכה כרבי שמעון בן אלעזר אפילו אז מען קריגט זיך נאר ביי א גר. פארציילט די גמרא רב אדא בר אהבה אתיליד ליה ההיא ינוקא, ער האט געהאט א קינד און די קינד איז געבוירן געווארן גע'מל'עט, ער איז געגאנגען עס איז אויסגעקומען עס איז אויסגעקומען שבת צו מאכן די ברית, איז ער געגאנגען צו דרייצן מוהלים אז מען זאל אים מאכן געבן א קוועטש ארויס אביסל בלוט, אהדריה תליסר מוהלאי, קיינער האט אים נישט געוואלט אויסהערן זאגט רש"י ולא רצו. ווייל ס'איז שבת, און אפילו די בית שמאי איז דאך א ספק וויי מיך עד ביז ער אליינס איז געגאנגען געמאכט א ברית מילה, ער איז נישט געווען קיין מוהל, זאגט רש"י והוא עצמו מלי עד דשויה כרות שפכה, האט אריינגעשניטן די אדער און האט גורם געווען אז די קינד זאל זיין א כרות שפכה, אמר האט ער געזאגט תיתי לי, זאל קומען אויף מיר די שטראף, ווייל דעברי אדרב. כ'האב עובר געווען אויף רב, רב פסק'נט דאך ווי תנא קמא, לויט תנא קמא גייט דאך אז וואס בית הלל האלטן אז וואס? איינער איז דא? העלא? אז לויט בית הלל האלטן אז מ'דארף מ'דארף נישט מתיר זיין. אמר ליה רב נחמן איך פארשטיי נישט, תיתי לי ווייל דעברי אדרב, און ווייל דשמואל לא עבר. שמואל פסק'נט ווי ר' שמעון בן אלעזר אז די בית הלל האלטן אז מ'דארף מתיר זיין דם ברית, אבער נישט שבת. אימור דאמר שמואל בחול בשבת מי אמר, סאו וואס זאגט רב אדא בר אהבה, זאל מיר קומען א שטראף ווייל איך האב עובר געווען אויף רב, האסט עובר געווען אויף יעדן איינעם, זאגט די גמרא ניין, ואיהו סבר, רב אדא בר אהבה האלט, ודאי ערלה כבושה היא, ער האלט אז לויט רבי שמעון בן אלעזר איינער ווערט גע'מל'עט איז זיכער א ערלה כבושה, און מ'איז יא מחלל שבת אויף דעם, ס'איז נישט קיין ספק. ווייל דאיתמר, דאס האבן מיר געלערנט ס'דא א מחלוקת אין ר' שמעון בן אלעזר אליינס, רבה אמר רבה זאגט, חיישינן איך בין חושש שמא ערלה כבושה היא, במילא בין איך נישט, ספק איז נישט דוחה שבת, אבער רב יוסף אמר ודאי ערלה כבושה היא, קומט אויס אז רב אדא גייט ווי רב יוסף, און ער גייט ווי שמואל, און ער גייט ווי ר' שמעון בן אלעזר, אז די בית הלל האלטן אז מען דארף מתיר זיין דם ברית, און אין דעם אליינס איז אויך א מחלוקת צו שבת אויכעט, ס'איז א ספק צו ס'איז א ודאי. גייט די גמרא ברענגען א ראיה, אמר רב יוסף, מנא אמינא לה פון ווי ווייס איך אז ס'איז ודאי ערלה כבושה, ס'איז נישט קיין ספק. ווייל דתניא מיט די אנדערע ברייתא רבי אליעזר הקפר אומר לא נחלקו בית שמאי ובית הלל, על נולד כשהוא מהול, שצריך להתיר ממנו דם ברית. על מה נחלקו אויף וואס קריגן זיי זיך צו מ'מעג מחלל שבת זיין. בית שמאי אומרים מחללין עליו את השבת ובית הלל אומרים אין מחללין עליו את השבת. און דא הייבט זיך אן אינמיטן די ברייתא, דתניא רבי אליעזר הקפר אומר, ער רעדט צו די תנא קמא דא. נו, סאו וואס איז תנא קמא לאו מיינסט נישט בכלל תנא קמא סבר, מחללין עליו את השבת, קומט אויס רבי אליעזר בן הקפר קומט קריגן אויפן תנא קמא, וואס תנא קמא האלט אז לויט יעדן איינעם מעג מען יא מחלל שבת זיין, פרעגט די גמרא וואס עפעס? ודילמא דתנא קמא דברי הכל אין מחללין קאמר, און רבי אליעזר הקפר קומט זאגן אז די בית שמאי האלטן אז מען מעג מחלל שבת זיין. זאגט די גמרא אם כן קען איך נישט זיין אם כן רבי אליעזר הקפר טעמא דבית שמאי אתא לאשמועינן. ס'קען נישט זיין אז רבי אליעזר הקפר זאל גיין אליבא דבית שמאי, ס'מוז זיין אז תנא קמא האלט לויט יעדן איינעם מעג מחלל שבת זיין, קומט רבי אליעזר הקפר און ער זאגט אז בית הלל האלטן אז מ'טאר נישט, סאו על כל פנים איך גיי ווי תנא קמא. פרעגט די גמרא ניין דילמא הכי קאמר אפשר רבי אליעזר הקפר זאגט לא נחלקו בית שמאי ובית הלל בדבר אז זיי קריגן זיך בכלל נישט ארום דא. על כל פנים כ'האב נישט קיין ראיה פון די ברייתא ווי ר' יוסף, אבער דאס איז קלאר אז רב אדא גייט ווי ר' יוסף, ער האט עובר געווען נאר אויף רב, ער האט נישט עובר געווען אויף שמואל. לאמיר זעהן נאך א מימרא פון רב אמר רב אסי כל שאמו טמאה לידה, אויב די מאמע איז געווארן טמא בשעת זי האט געבוירן די קינד, אשה כי תזריע וילדה זכר וטמאה שבעת ימים, זי ווערט טמא, וביום השמיני ימול בשר ערלתו. זאגט רב אסי, ווען די מאמע ווערט טמא, דעמאלטס נימול לשמונה, אבער אז די מאמע וכל שאין אמו טמאה לידה, לאמיר זאגן אז בשעת זי האט געבוירן די קינד איז זי געווען א גויה, א גוי'טע, און זי האט זיך מגייר געווען, איז אין נימול לשמונה, קען מען נישט מל זיין, דארף מען נישט, אלא נימול מיד, זאגט רש"י, מען מאכט גלייך די ברית, מען ווארט נישט קיין אכט טעג, שנאמר אשה כי תזריע וילדה זכר וטמאה וביום השמיני ימול בשר ערלתו, מען מאכט די אכטע טאג נאר ווען די מאמע איז געווען א איד, אדער ווען זי ווערט טמא בטומאת לידה, נאך א פאל זאגט רש"י א יוצא דופן, אויב די קינד ווערט געבוירן דורך א יוצא דופן איז אויך נישט. פרעגט די גמרא אמר אביי דורות הראשונים יוכיחו מאברהם אבינו עד מתן תורה איז נאך נישט איז נאך נישט אנגעגאנגען די גאנצע זאך פון פון אשה כי תזריע וטמאה שבעת ימים, די תורה האט מען באקומען אויף בארג סיני, ברית איז שוין געווען פארדעם, און דו זעסט דאך אז מען האט זיך גע'מל'ט די אכטע טאג, שאין אמו טמאה לידה ונימול לשמיני זעה איך אז כ'הער נישט? מ'האט נישט מ'האט יא געווארט. מ'האט יא געווארט ביז ביז מתן תורה מ'האט יא געמאכט די ברית מילה די אכטן טאג. יצחק האט מען געמאכט געמל'ט די אכטן טאג. אמר ליה, קוק הער, ניתנה תורה דף קל"ה עמוד ב', ונתחדשה הלכה. איינמאל מ'האט געגעבן די תורה, ונתחדשה הלכה. זאגט רש"י דמי שאמו טמאה לידה, פרעג מיך נישט פון פאר מתן תורה. פאר מתן תורה איז איין זאך, אבער פון ווען די תורה איז געגעבן געווארן די הלכה, פרעגט די גמרא איני, והא איתמר, האבן מיר דאך געלערנט א מחלוקת אמוראים יוצא דופן, א קינד וואס ווערט געבוירן דורך א יוצא דופן נישט אויף די געהעריגע וועג, אדער ומי שיש לו שתי ערלות, א קינד וואס ווערט געבוירן מיט צוויי ערלות, איין הויט אויפן צווייטן הויט. זאגט רש"י נאך א וועג, אדער שני גידים, איז א מחלוקת רב הונא ורב חייא בר אבא קריגן זיך חד אמר מחללין עליו את השבת, מען מעג, מען דארף מאכן די ברית מילה די אכטן טאג אפילו ס'קומט אויס שבת וחד אמר אין מחללין, איז עד כאן לא פליגי, ווען קריגן זיך די אמוראים אלא לחלל עליו את השבת, אבל לשמונה, ודאי מהלינן ליה, זעה איך פון דא אז אפילו יוצא דופן, ווען די מאמע ווערט נישט טמא טומאת לידה, מיט דעם אלעם האלט יעדער אז מען מאכט די ברית ווען? די אכטע טאג, א קשיא אויף רב אסי, ענטפערט די גמרא ניין, הא בהא תליא. הא בהא תליא. ס'איז נישט נישט אזוי ווי דו האסט געמיינט אז יעדער איז מודה ביום השמיני איז די ברית. דאס קריגן זיך ארום טאקע אין די אין די הלכה פון רב אסי. חד אמר מחללין עליו את השבת, זאגט רש"י חילול שבת תלוי במילה לחית, דמי שנימל לחית דוחה שבת, ומי שאינו נימל לחית אינו דוחה שבת, ווייל שטייט וביום השמיני אפילו בשבת בנימול חית כתיב. גייט די גמרא זעהן פרובירן צו קוקן צו די הלכה פון רב אסי אז אויב די מאמע ווערט נישט טמא בטומאת לידה מאכט מען נישט די ברית מילה די אכטן טאג, איז דאס שוין דאס שוין א מחלוקת פון תנאים. זאגט די הייליגע גמרא כתנאי, ס'איז א מחלוקת פון תנאים ווייל ס'איז דא אזא ברייתא יש יליד בית שנימול לאחד, ס'איז דא אמאל א יליד בית, וואס שטייט אין די תורה אז דו קויפסט א שפחה און זי האט א קינד, יליד בית אדער ומקנת כסף. איז ביום איז בן שמונת ימים ימול. נאך האב איך נאך א פסוק. נאך צוויי פסוקים, לאמיר זען די ברייתא. יש יליד בית שנימול לאחד, מ'מאכט אים גלייך א ברית מילה, מ'ווארט נישט קיין אכט טעג. ויש יליד בית שנימול לשמונה. ס'דא אמאל א יליד בית, מ'מאכט די ברית מילה די אכטע טאג. יש מקנת כסף שנימול לאחד, ויש מקנת כסף שנימול לשמונה. ווער ס'פארשטייט נישט גייט די ברייתא מסביר זיין. דף קל"ה עמוד ב', יש מקנת כסף שנימול לאחד ויש מקנת כסף שנימול לשמונה כיצד? וואס טוט זיך דו קויפסט א שפחה כנענית לקח שפחה און זי איז שוין טראגעדיג מעוברת און ואחר כך ילדה און זי האט געבוירן א יונגל איז זו מקנת כסף הנימול לשמונה דארפסטו ווארטן אכט טעג צו מאכן די ברית, כ'הער נישט? וואס? מ'וועט שוין זען. לקח שפחה וולדה עמה, האסט געקויפט א שפחה און האסט אויך אפגעקויפט דעם גוי'איש קינד וואס איז שוין געבוירן געווארן ברשות נכרי, זו היא מקנת כסף שנימול לאחד. ווייל כ'האב דאך צוויי פסוקים, ס'איז א לאנגע רש"י דא אבער כ'וועל עס רעדן אויסענווענדיג. כ'האב דאך צוויי פסוקים, איין פסוק שטייט ובן שמונת ימים זאלסטו מל'ן יליד בית און מקנת כסף. איין פסוק שטייט המול ימול יליד ביתך ומקנת כספך, שטייט נישט ביום השמיני. איז עס מסתבר צו זאגן אז די ערשטע פסוק ווען מען דארף מאכן די ברית מילה צו די אכטע טאג, רעדט זיך א עבד וואס איז שוין געבוירן געווארן, די קינד, בביתו של ישראל, אזוי ווי א קינד וואס ווערט געבוירן א אידיש קינד. און די צווייטע פסוק וואס שטייט מען מאכט גלייך די ברית מילה, דאס איז ווען דו קויפסט אפ א גוי'איש קינד. איז די ברייתא ווייטער מסביר די זעלבע זאך ביי יליד בית, יש יליד בית שנימול לשמונה כיצד לקח שפחה ונתעברה אצלו, קויפט א שפחה און זי איז טראגעדיג געווארן ביי אים, וילדה, דאס איז א יליד בית הנימול לשמונה, וויבאלד ער איז געבוירן געווארן ברשות ישראל. רב חמא קריגט, רב חמא זאגט, זאגט די ברייתא, אז אפילו עס איז געווען ילדה ברשות ישראל, ואחר כך הטבילה, נאכדעם איז זי געגאנגען טובל'ן לשם עבדות, זה יליד בית שנימול לאחד, ס'טייטש אפילו ער איז געבוירן געווארן ברשות ישראל, וויבאלד בזמן הלידה האט זיך די מאמע נאכנישט געטובל'ט איז נאכנישט שייך ביי איר קיין שפחה כנענית, זי האט נאכנישט די מצוות וואס א אידישע פרוי האט, איז דאך נישטא קיין טומאת לידה, אז ס'איז נישטא קיין טומאת לידה איז נישטא קיין נימול לשמונה, סאו האב איך דא אזוי ווי רב האב איך אזוי ווי רב אסי. וואס טוט זיך הטבילה, מען האט איר געטובל'ט, זי ווערט א איד, ווערט א שפחה, ואחר כך ילדה נאכדעם, נאכדעם געבוירט, ס'קומט אויס בשעת לידה איז זי שוין א איד, זה יליד בית הנימול לשמונה, ס'קומט אויס רב חמא גייט ווי רב אסי, האמער א כתנאי, תנא קמא וואס קריגט אויף רב חמא לא שני ליה בין הטבילה ואחר כך ילדה בין ילדה ואחר כך הטבילה, דאף על גב דאין אמו טמאה לידה, אפילו דו האסט איר נאכנישט געטובל'ט לשם עבדות, נימול לשמונה, קומט אויס אז רב אסי'ס הלכה איז אין א מחלוקת תנאים תנא קמא מיט רב חמא. זאגט די גמרא לאמיר גיין צום צווייטע חלק פון די ברייתא, איז בשלמא. בשלמא זאגט די גמרא, איך פארשטיי זייער פיין רב חמא'ס שיטה משכחת לה, יליד בית נימול לאחד יליד בית נימול לשמונה מקנת כסף נימול לאחד מקנת כסף נימול לשמונה, אז וואס? אויב זי איז טראגעדיג געווארן ילדה און זי איז געבוירן נאכדעם וואס מ'האט איר געקויפט, יא ואח ילדה ואחר כך הטבילה, זה יליד בית שנימול לאחד. פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין טומאת. נישט דא קיין טומאת לידה. אבער א יליד בית איז עס, ווייל ס'איז געבוירן געווארן ביי א איד. איך האב עס אפגעקויפט, איך האב איר אפגעקויפט ווען זי איז טראגעדיג. הטבילה ואחר כך ילדה זה יליד בית שנימול לשמונה, זייער פיין, טומאת לידה. מקנת כסף נימול לשמונה, שלקח שפחה מעוברת, והטבילה. ואחר כך ילדה, נאכדעם איז זי געגאנגען געבוירן. פארוואס איז עס א מקנת כסף? איך האב עס אפגעקויפט ווען ס'איז געווען מעוברת און פריער. מקנת כסף נימול לאחד, כגון שלקח זה שפחה, צוויי מענטשן האבן געקויפט בשותפות, איינער קויפט די שפחה מעוברת, איינער קויפט די עובר. פריער? אה, פריער יליד בית האט ער געקויפט פאר. יא. דאס שטימט זייער פיין לויט רב חמא, ווייל אלעס איז תלוי אין די טבילה, אלא תנא קמא לויט תנא קמא וואס ער האלט אז אפילו ווען ס'ווערט געבוירן פאר די טבילה, זאג איך אויכעט נימול לשמונה, ס'האט נישט צוטון מיט טומאת לידה, איז בשלמא כולהו משכחת להו אלע אופנים שטימט זייער פיין, אלא יליד בית נימול לאחד היכי משכחת ליה. וויאזוי קען זיין יליד בית נימול לאחד? ס'וואלט געדארפט זיין נימול לשמונה, פארוואס נימול לאחד? ס'האט דאך נישט צוטון מיט די טבילה. וואס? ווייל ער זאגט אז ס'האט נישט צוטון מיט טומאת לידה. אכטע טאג מאכט מען א ברית מילה. געקויפט מיט א קינד. אמר רבי ירמי' איך קען זאגן אז יליד בית הנימול לאחד קען זיין לויט די תנא קמא בלוקח שפחה לעיבורה. ער קויפט א שפחה פאר זי איז געווארן מעוברת, און איך קויף נישט די שפחה איך קויף די פירות. אויב זי העט טראגעדיג ווערן און זי העט געבוירן העט די קינד זיין מיינס. קומט אויס. כ'הער נישט. פארוואס? פארוואס איז. ניין, ס'איז א יליד בית. ס'איז א יליד בית. לערן די לאנגע רש"י'ס, הא? זאגט רש"י, לוקח שפחה לעיבורה, ואפילו מישראל, דהוה טומאה לידה שכבר טבלה לאו דומיא דלחם היא, הואיל ואין לו חלק באמו, האט נישט קיין חלק. הייסט אפילו מישראל. פרעגט די גמרא הניחא למאן דאמר קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, איך פארשטיי זייער פיין לויט די מאן דאמר וואס האלט אז א מענטש קויפט אפ א קנין נאר אין די פירות, דא איז דא צוויי וועגן וויאזוי מען קען קויפן א בוים, מען קען קויפן דעם בוים, מען קען קויפן נאר די זכות פון די פירות גייען ארויסקומען, איז לויט די וואס האלט קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, איז דאך נישטא קיין קנין הגוף ממילא איז די שפחה איז דאך נישט מיינס, ממילא איז. הייסט נישט כאילו ס'איז געבוירן געווארן. הייסט נישט ס'איז געבוירן געווארן אין מיין אין מיין. הייסט נישט מקנת כסף. פארוואס נישט מקנת כסף? כ'הער נישט. ס'איז נישט כאילו ס'איז געבוירן אין מיין רשות. במילא איז ווי. ס'איז אזוי ווי דו קויפסט יעצט אפ א גוי'איש קינד. איז עס א מקנת כסף? נו. אלא למאן דאמר קנין פירות כקנין הגוף דמי. איז עס נישט קיין יליד בית. איז מאי איכא למימר? האסטו ווייטער נישט קיין פאל יליד בית? אמר רב משרשיא קען זיין בלוקח שפחה על מנת שלא להטבילה. ער קויפט א שפחה נישט ווי צו מאכן א א שפחה כנענית, זאגט רש"י דלא שייכא בה תורת חיובא דמצוות כלל דלאו דומיא דלחם היא, אבל לטומאת לידה לא חיישינן בילדה ואחר כך הטבילה. און ברוך השם האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.